Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf, non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou ka viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak simenn, nouvèl tab zip, pawòl a tout moun, é kozé an nou avè dé envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Si lé rézo é si radyo nou tonbé dakò. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pèp Gwadloup, kouté pou tann, tann pou konprann. Rantré an lakou-la pou pé pran. Rantré an lakou-la pou pé bay osi. Mésyé é dam lakonpanyi, lakou santé wouvè. Si gazèt a zòt, zò ké twouvé nouvèl 5 é 4, QR code pou èskané é trapé sé dokiman-la, é kijan pou kontré moun a lakou santé. Si WhatsApp, si Telegram, é pa mail, lakoursanteguadeloupe@gmail.com. Annou pran douvan, avan douvan pran nou. Lakou santé an rézistans. Nou ka fè'y an konsyans. Nou ka travay, ka sa i répondan. Nou ka travay, ka sa i répondan. Nou ka travay, an vé pa'w bigidi. Nou ka travay, an vé pa'w tribiché. Nou ka travay, pèsonn pa fè dèyè. Nou ka travay, pèsonn pa fè dèyè. Nou ka travay. Kozé an nou, asi 20èm lakou santé. Annou trapé lanmen pou nou pé sa jwé. Ban mwen banjo gita, ban mwen banjo gita. Twazyèm épizòd. Pou mwen rakonté sa. Jou ka wouvè avè Doktè Mona Edreville. Lontan mésyé nou la, 30 an nou ka woulé, 30 an nou ka woulé. Doktè Mona Edreville, byen bonjou. Byen bonjou, Man Swana Desvarieux. Alò, nou vwè, nou toujou asi 20èm édisyon a Lakou Santé. Nou vwè avè Michel Gérant kijan biten-la mèt an plas, lé zanimasyon. Nou vwè avè Denis Deloumeaux kijan lé biten òganizé, kijan i twouvé i sézi a bik-la. Anfen bon, nou ja palé on bon enpé biten. É an té vlé konkli avè'w, tou natirèlman, asi lé zarchiv. Pas ou di on biten lòt jou an lakou-la ki, selon mwen, trè enpòtan, sé ke jénéralman, sé dòt moun ki ka ékri istwa nou, é ke kou-lasa, fo pa nou loupé lokazyon dè ékri pwòp istwa an nou. Alò, di nou dé mo asi lé zarchiv é kizan zò ka vwè divini a Lakou Santé-lasa. Éfèktivman, en, sé sa menm, en, ou pé répété sa anba dlo. Fò nou ékri listwa nou, fò nou maké listwa nou, nou menm an nou. Chak fwa nou ka manké maké listwa nou. É fwa-lasa, fò nou fè'y an dirèk, an dirèk live. Davwa sé on moman, an pa ké enmé di sa, paske sa galvodé, tout moun ka di sa, on moman istorik, mé sé vré ke la, nou adan on péryòd otila nou pé archivé, klasé tou sa nou trapé dépi le dépa, en, dépi dépa a goumen-lasa. Nou ni dé vidéo, nou ni dé zimaj, nou ni dé artik de près, nou ni dé entèvyou. É zò ni dé témwanyaj osi. É dé témwanyaj, dé moun ki maké, dé moun ki palé osi avè kè a yo, ki palé artistikman avè kè a yo, de sa yo ka résanti é de an ki jan yo vwè konba-lasa. Donk wi, fò nou sanblé tou sa. É 20èm Lakou Santé, sé té lokazyon pou nou de pozé nou, de vwè an ki jan nou té pé gadé dèyè pou avansé myé. É donk, nou désidé fè on maké prèstans, èvè on liv. O dépa, nou pa té ni lentansyon fè gwo zafè, mé lè nou gadé, lè nou rété sizé pou vwè tou sa nou fè, nou rann nou kont ke nou ni onlo, onlo, onlo biten a ékri é a di. É donk, aprézan, nou ka travay, konsidéré nou adan linivèsité, nou ka travay avè lé moun ki ka frékanté Lakou Santé-la, mé dòt moun osi, si yo vé vini, pou yo pé mennen achiv a yo menm a yo, é nou, pou nou pé sa fè on sentèz, é fè on bèl liv, é a pa on sèl liv, en, sé on liv a plizyè tòm, sé on listwa a plizyè volé ke nou ké mété an plas pou nou menm an nou, pou nou pézé tou sa nou fè, mé pou timoun an nou osi pou dèmen, pou yo pé gadé tou sa nou fè, é pou yo fyè, yo fyè de papa yo, manman yo, tati yo, tonton yo, granpa, granma yo, é pou yo pé sa fè myé ki nou pita. Nou ka travay, ka sa i réponda. Nou ka travay, ka sa i réponda. Nou ka travay. An vé pa'w bigiti. Nou ka travay. An vé pa'w tribiché. Nou ka travay. Pèsonn pa fè dèyè. Nou ka travay. Pèsonn pa fè dèyè. Nou ka travay. An tout jan, alò, ou té ka palé de fyèté, sé vré ke pèsonèlman, trè, trè fyè é trè, trè onoré de fè pati de avanti-lasa. É an rann mwen kont ke sé èkstraòdinè kantité biten nou fè, lè zò mété an plas konsiltasyon popilè-la pou mandé moun ka zò ka pansé, èske ni dé sigjésyon a fè, dé biten a woté, dé woté a ranjé, dé foto ka manké. É sa fèt vandrèdi pasé, é sa ké woufèt ankò vandrèdi, é tini on dat limit, je crois. A ben wi, sé ni on lè fò nou bout. Eh wi. Si nou vé bébé an nou sòti, ni on lè, ben, fò la poche des os tonbé, en. Wi. Sé sa. Fò nou fè sa ba on dat, on deadline. É sa, sé adan menm lèspri ki lé syantifik, en. Bon, sa, bon, sé on doktè an médsin, mé osi, sé on doktè an syans osi. An ja mennen plizyè travo de tèz, antan ke direktris de tèz de médsin. An ja fè plizyè atik syantifik ki pibliyé dan dé revi entènasyonal. É an sav ki métòd pou sèvi èvè'y, lè ou bizwen maké on biten, lè ou bizwen fè on èkspéryans. É ni on deadline, lé moun ki ka okipé yo de sa, yo ka di, ben wi, ou ni tan de tan, tan de mwa pou, ben, pou maké sa ou ni a maké. Épi lè sa fin maké, sa pa ka rété konsa. Lé moun ki ka dirijé revi-la, ében, yo ni on komité de relekti, yo ka gadé an ki jan ou ka maké, an ki jan sa ka korèsponn a kritè a yo. Ou ni dé rapòtè osi. É donk, sé tou sa nou éséyé mété an plas, en, èvè konsiltasyon a pèp Gwadloup. Ben, ni dé gwoup, plizyè gwoup de travay ki la, ki ka travay asi jan-la sa maké, ki ka gadé si ni dé fot adan maké kréyòl-la, paske sé maké an lang Gwadloup. É sa pa fasil, en, de maké an lang Gwadloup. An ka konfimé'w sa. Sa rèd menm, en, sa rèd, en, sa pli fasil de palé lang Gwadloup ke de maké. I ni osi on latélié, on gwoup de travay asi tou sa ki foto, film, ki ka sélèksyoné lé foto ke nou ké mété adan liv-la. I ni on gwoup ki ka travay pou maké lé lis a moun ki vé rézèvé liv-la. I ni on gwoup a moun ki ka ba dé nouvèl lidé pou prèmyé liv-la. Donk, tout sé moun-lasa, ében, yo ka sanblé é chak gwoup ka déziyé on rapòtè. É an fen a séyans-la, chak rapòtè ka vin ba sentèz a travay-la yo fè an gwoup-la. Trè byen. É donk, nou ké tyenn kont de tou sa. Trè byen. Pou fè on bèl liv, é pou prèmyé liv-la, é fò nou ni on deadline, é nou désidé ke an sèptanm, sa, asiré pa pétèt, fò liv-la sòti, fò i ja ka sikilé dan tout Lagwadloup. Donk, nou di le 30 jwiyé a mwa-lasa, nou ka bout avè tout lé sigjésyon, lé korèksyon, lé tout biten, é pou nou koumansé mèt an paj, é apré sa, pou nou enprimé. Egzaktéman. Trè byen. É évidaman, liv-lasa, ében, i ké sikilé. Sé moun-la ki pran plézi a achté liv-la. É ni dé moun ki gadé sa dan bibliyotèk a yo, ja ni dé granman, granpa ki di wi, sé pou pitit timoun an mwen, pou dèmen, pou yo pé sa di, mi sé sa nou fè. Ni ni sa ki té vyé èvè sa pétèt an lékòl-la. Wi, wi, adan lé zinivèsité, lé moun ki ka fè dé rechèch. Exactement. Sa pé sèvi osi kòm baz de rechèch pou lé étidian ki a l'Université des Antilles, on travay antwopolojik, sosiolojik, sikolojik, é évidaman, fò sa sèvi osi pou tout lé pwofésionèl de santé ki ja ka ègzèsé, oubyen ki arété ègzèsé pa rapò a lwa-lasa, oubyen pou lé moun ki kay vini, lé moun, lé étidian dan lé pwofésion de santé. Donk, sé on bèl ouvraj, sé déja on bèl lidé o dépa, é sa ké on trè, trè bèl ouvraj, an sèten sa ké sèvi pèp Gwadloup, é pa ki pèp Gwadloup, sa ké sèvi tout moun. Wi. Paske la Gwadloup, sé on lègzanp dan konba-lasa, é sé on lègzanp de rézistans, sé on lègzanp de kréasion. Kozé an nou avè doktè Mona Edroville. Donk, dapré mwen, sé sa ki louvraj a konba an nou. Alò, nou ka di dé ti mo rapidman avan nou palé de lavenir, asi on dòt dokiman ki ka parèt chak simenn, sé gazèt-la. Bien sûr, gazèt-la, sa osi, an fèt, sé gazèt-la ki mété nou adan lidé a fè liv-lasa, paske gazèt-la ka rézimé chak simenn, i ka rézimé sa ki fèt an simenn-la. É, ében, nou di, mé ni anlè, fò nou, lè ou ka konpilé lé gazèt, sa ka ba on liv. Joker vert. Donk, é nou rann nou kont ke nou té ni dé biten a di, an déwò menm de la gazèt, an réalité, nou ni dé biten a di, é nou ni on pakèt limaj, on pakèt film égalman, é sé pou sa, a pati de lidé a la gazèt ke nou fè, hein, gras a vou, Swana, ében, nou di nou, ében, fò nou fè on liv osi. É liv-lasa, ében, i pa rédondan, hein. Ou ké twouvé dòt biten adan liv-la ke ou ka twouvé adan la gazèt-la. Donk, sé dé biten ki konplémantè. É donk, ben, nou ka envité tout moun vin patisipé. Sé sa yo ka kriyé la démokrasi sanitè. Sé sa yo ka kriyé osi la responsabilité popilasionnèl. Donk, nou adan le konkrè, nou adan la vré vi. Ében, maké a liv-lasa. É Gwadloupéyen ké fyè de li liv-lasa, é yo ké fyè osi de di, ben, an patisipé adan listwa liv-lasa. Absoliman. Alò, nou ka bout ti kozé an nou avè dèmen, piske de tout fason, an toujou ka répété sa pèsonèlman, an pa vwè kijan an ké fè viv san Lakou Santé dorénavan. Alò, pa sav ki fòm i ké pran, mé kijan zò ka vwè Lakou Santé la dèmen? Ben, Lakou Santé dèmen, sé Gwadloupéyen dèmen. Nou ka viv an fonksion a ka ki Gwadloupéyen, a ka Gwadloupéyen té yé, ka yo yé, é ka yo ké yé. Donk, Lakou Santé la, Lakou Santé ka ègzisté la pa rapò a sa Gwadloupéyen ka viv alèkilé. É dèmen, an fonksion a sa Gwadloupéyen ké yé, ben, Lakou Santé ké viv an fonksion a sa Gwadloupéyen ké yé. Donk, nou ké la. De tout fason, nou ké la, paske Gwadloupéyen ké la. Aprézan, ki fòm i ké pran, pétèt i ké monté, i ké monté, i ké monté, pétèt i ké pi ba, nou pa poko sav. Mé sa nou sav, sé ke Lakou Santé, i la, é i ké kontinié la. Bon, ében, nou bien kontan. Kouman nou ka di sa? An ka èspéré lézèspri tann vou é ke tou sa ki divinité ké fè an sòt ke pawòl a'w vin réyalité. Mèsi anpil, doktè Mona Edreville. Mèsi, Sana. Kidonk, épizòd-la bout osérié. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké twouvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo? Alò, a pita! Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè.